Alai berma. Nghe tụi mình cũng khá, người ta vẫn nói ek chalak lại tụi mình sẽ đi ba, nghe ek chalak. Hambai, sentini kusum prodan para wasopajak. Hangnai salo seng orang kog rumah ni tunggu, seng sini bukuk full poti dia permano seng tin dengan ini kog rezak tunggu ni kini nok hamnya seng apa visit kai tangka. Ngai actually seng atas tadi ko finance tunggu ni apa kisah sini leader orang ni kisah problem tunggu ni bagi seng apa fai malia. Aipano seng kini fai sopaja, buba gerani korang bagi seng kha thansa klai seng sini leader orang fai le, bono seng tin fai fai kaya jadi bo bini nok no bo kaham khlai bo ek chala phanang chiteng ini bo sanmani ba nge bono sung tini pal bak sa khlai pai bono yafa phai ka sung tin ni nok hamya ung mani busuk balukha oh don bal bo saklai to ke ni o hap phai jaka ham jaka bo ba ga phai ka ta ko bo ko ka bo sa bo ti jo te sa ko ham jaka ko tin ka amo ba nyo hap le kham to ni mo hai hamya nukhung hamya no no goi te kubun ni pati rok phada phai nai phai khawa sek nin bumung kini ni nukhung ni bani ni sai thai ma busuk balukha ba parama kusum de brama para buba gera sawisi sung tini osud gora phano gaham phano hamya phano umthung sung buba gera ma yaka oi tam ni ni bagini sung bo tini thuyasa ekhane sung bo kham khai dong hamba jepo apa ni ham dak luka ini buba gera no pusuk khamja boto chini raja oh ma bo bini busarong no Sawoi bujogoi naisuka boyos kom roke busiang bora ha to sing ora dan ha to omo haken mas ha ke ke jumbo daga abono babu ko jeng ba ma to ngam le babu to ngam abono hamba ai nang phan nang ya ta ni go te to mo mambu dili to Sekarang nota ke ba? Saya satu kabar ini kali tangna salo bosung hek kusum proton para kog rumah ni tunggu pol kai runai ini porno ye sung pol nanti sung turi buma botol no yafarka nge buma botol no yafarka ke boro oro para tolawo ane boro kai peka ke omo bosung visit khaine peka tabo boro belen happy kha osung le sawo sa sep kur deni omo riya ko aro ne ma mu ya ko ka ba he sible aro karen wal mani ko sia jang karen tomble uro nang khati aso khati order ni amala khale de hangta aso mang lana asin ma do alus silang nordi hambai जों kini kaisa jago sopeka lampra bazar tani sopai nakeno toton saimano orchini takuk mongol deforma bo thangnayo tangka
obono जों खोनाका खोनावै chini member bo जोंनो inform खायका chairman bo खायका ano bo खायका fai kisa oro nai khai din ke जों tini phaileka chini sikang bo waisa phai kijak ke जों tini phaika je borokno kisa je जों chungmani tui जों borokno mairum te mui kisa je pharimani जों tui ru phaika tamne ke जों khanchani khorokmani जों samkhai tongo chini korbuk sub division ni जों boiregi bazar timno जों tini phaileka hambai rnai chini bobagrano karon bobagrano khanchani bising tino जों tini pono krake जों joto jaga no nini ani hingyawi जों joto khoksa khongni khagino जों tini joto jaga no जों suba suk khlai tongo amokhe noro nugi mano amokhe chini yang mongol ni bihi bini busasla masa ge busaje te makham tongo borok no khong khalai jamangna je abo borok muni surungi phaimaba je bo waisale जों kaisana amole khaimaya haipano bokhao जों jotono santonake tonani bagi जों bo chesta khainai ge जों busuk thari जों bo nainai je borok जोंनो inform खायके tamo nai nya tamo nangai जों busuk jaro sojogita khaiman khlainai te ang chini chairman bo saka borokni death certificate tikhlainan bagi borokno help khlaidi opok bo saka karon thaikan kino death certificate tikhlainang omni bagi chini borok belaino kosto mano ge omti rokno bo sairika ge norok bo khanadi compulsory nango boti rokno chairman te chini member no ge oro phai sokojak ang tasing bung kujagya chini oroni local chairman Bhupesh Deborma te chini senior leader chini Haradon Tripura Poren Babu te chini Manik Chandra Uchoy te chini Haradon Tripura te chini oroni Sumit Deborma khlaine जों गोबांमा leader te chini oro tongo Pranpus Marak te chini Chaktung Tripura bote ke जों गोबांमा leader no miliwoi जों je pharimani khoksa khongnikai जों tui borokno जों bobagran thanchani khorangbai जों borokno ruphaikya osonno sa